Adin donde kama ongodém sabla, ongodém érasé beserai opan érang bejek lamangai, 1 quintal ongko latakai, 1 quintal dé ongo ceggo dubo. Adin dé maku, 50 kg latak, 50 kg dé adin dé done kamala, adin dé dekko dé radu na. Ongodé pak, ngasod dung ngoluk. Bongkurpé sé ager sém gerra dung. Sé moko ager émdosong. Oke ngoluk baideu mé kabet dung belun ko bomtak kok bogamtak sé kudé pattar dung. Baideu mé lukuto sé ager sé oko ager. Émíl baideu nok dolu dokolon? Ngok dolu, ngok Eken Bigoli émda. Ngok Kosok. Oh, Kosok atté na. Sé Kosok dolu doko jeggen? Oh, Kosok amin okko nampé mulo? Jekmis. Jekmis. Oh. Sé Kosok amin ném kintobo. Aru akoda, írpong kírné kabet dung. Odokké nok amin okko na aru oko dolu ngedem lukang kuto. Nok dolu doktor nu. Ngolu dolu tinggi rokom amin Arjun Pegu. Arjun Pegu. Sé érasé nokké boko pidak? Ngokké magbo pidak. Magbo pidak. Sé oko agerém gerung si érasé? Oh, nok bai magbo bí kodo apin bigodon na iduni. Acha, nok bai magbo bí apin bigodon idu. No mépodag ye médurdag? Mule, simsirong olukké ekdé kakumala, kokki sémpé mulém moponam pidung, karon ekdém mala pangkumadung. Oke sém ngolu. Agot do ektaka dinem, ega dinem idagai. Supak sém mane ngolu ektaka émna mulém idung. Odokké sé 100 taka ngolukké. Odokké gílak kula sé ngolukké mangoi nge. Sé mangoi sokki appíngé ngoluk Mising réngamé agin pai sé mangoi sokki idak. Agé mangém pichudak. Odokké agé pichu gela ngolu sé mangoi sokki appíng agerém gerdak. Odokké ngolu adin donde kama ongodém sabla. Ongodém érasé beserai opan érang bejek lamangai. 1 quintal ongko latakai, 1 quintal dé ongo ceggo dubo. Adin dé maku, 50 kg latak, 50 kg dé adin dé done kamala, adin dé dekko dé radu na. Ongodé pak, ngasod dung ngoluk. Pinda mogela sémpé ngoluk, mane, keriado toudo moyémílo mopusulama, édém mogor gela, lomgam na darok gel mogor gela, sémpé ngolu apini ngam mol mado. Sé sémpé ngolu agotiapé monol mado.